Thank you for watching. This is Satoshi. では今回はこちらの曲から英語フレーズを見ていきましょう。Goes on being love so you love your curves and your edges, all your perfect imperfections. Cause I give you all me, I give you me all of you.All of me, John Legend. 私のすべてがあなたのすべて、いいところ悪いところ含めて愛しているということを歌っているかなりストレートなラブソングですが、この曲のこちらの部分からフレーズ見ていきましょう。 Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down とあります。こちらの意味見ていくと、一番初めに You が省略されているので、 You got my head spinning で、あなたは私の頭をスピニングにする。スピンというのは回すという意味なので、私の頭をぐるぐる回して、これは混乱するとか訳がわからないという意味になる。続いて No Killing は本当だよ。最後の I can't pin you down というのはピン、日本語のピンで止めると同じような意味ですが、あなたを留めておけないという意味。では通して言うと Got my head spinning, No Killing, I can't pin you down で、訳がわからないよ、本当さ、君を留めておけないという、まあ、恋愛の悩みみたいなものを歌っているフレーズになります。ではその中の No Killing、なぜ本当だよという意味になるか見ていきたいと思います。キッドというのは名詞で子供、キッズとか子ヤギって意味があるんですが、動詞で使うと冗談を言うとかおどけるになります。なので No Killing は冗談じゃないよ、本当だよ、全くだよというような意味になりますね。例文で見ると、例えば先週の試合がっかりだったね、 The last week's game was disappointing に対して、本当だよね、全くだよね、 Yeah, No Killingのように使うことができますし、他にも、宝くじ当たったんだって、 I won the lottery に対して、あ、ごめん冗談だよって言いたかったら Sorry I'm kidding となりますし、冗談でしょって聞きたい場合は Are you kidding のように使うことができます。今回のフレーズ Kid、 おどける、冗談を言うを使ったフレーズですが、本当だよ、全くだよは No kidding、 No kidding、 宝くじ当たったんだ、 I won the lotteryに対して冗談だよと言いたかったら I'm kidding, I'm kidding、 冗談でしょって聞きたかったら Are you kidding, are you kidding のように使うことができます。よく出てくるフレーズなので、ぜひ押さえて使ってみてください。今回の曲はこちらから聞くことができます。 Alright, thank you for watching. This is Mark Lossario Channel. Mark Lossario